Ang tabuk swngna muchungmani khe hwnkhe abo hai se oro tabuk wngkha tongo sikla rok. Ekta kok swngwi nai utor ri mankha hwnkhe bo ekta utor ni dam ni no 10 taka mannai. Tinta utor ri mankha hwnkhe 30 taka mannai. Obo bo ani pocket ni thik rwnai. Mane obo wngkha khe chwng haino tongthok swnglai manta do. Je manai bo rwnai. Je utor rimani bono rang 10 taka rwnai. Khe chwng omo yang tisa phaidi. Bono chwng swnglai do. Boni bagwi utor kaisa wngnai. Takhuk nini bumung sai rwgadi kisa. Yang tisa phaidi bwskango. Ani bumung khe Saurabh ta. Borok khoroksa tangrwrwk bigra charwrwk. Tangrwrwk bigra charwrwk. Aswk tango, aswk bigra chao. Borok khoroksa tang khe bigra chao. Tang khe se bo gwnang. Aswk tong khe se gwnang chao. Obo tamo? Obo jodi no saimankha khe nini bagwi rang 10 taka log logi no. Norok bwskango rwnai. 10 taka nwng jesphano khlai di, chiri phan khip di, kwtwi phan cha di, buini phan bagar di, nini ichha. O utor ni dam 10 taka. Tang khai gwnang chao. Saimani yang abo nwng sai khna si. Tang ya khe gwnang chao. Tam sada bo. Tang khai si bigra chao. Abo tamo? Abo lang saimani ya. Borok kwthwi se kwthangno balo. Abo tamo? Borok kwthwi se. Borok kwthwi se kwthangno balo. Abo tam sadi. Sadi da? Maliya? Da, acha, hwnkhe chwng omo onyono swnglai sinai. Hwnkhe chwng tei khoroksa o jaga malai khe omo khe boys. Tang khang khai bigra chao, borok khoroksa ta. Tang khe se bigra chao. Bo tang ya khe gwnang, asugwi tong khe se gwnang chao. Abo tamo? Borok khoroksa asugwi tong khe se gwnang. Tang khe bus bigra khaka bo. Tang rw aswk tang di kudi aswk bigra chao. Oh. Abo tam mani? Abono hwnkhe hairok hwnmani ta. Sari tamo abo tamo? Aboni manwi tamo? Lama ganani tokpha bwtwi, tatangdi buini bwtwi, twisa tangmani twiba palamo, tatangdi buini bwtwi hwnwi hwnmani kok ta. Mane abono sukrubwi sana thangkha tamo mane? Sukrubwi sana thangkha hwnkhe buini bwsarokno tangkha hwnkhe bigra khao, tatangdi hwnwi hwnmani kok ta. Abo soi soi de sakha na, ang tisi tang camera. Abo ang saman khe mohai do. Abo nini abo bo thik ya, thik ya, abo ulo buini swnglai nai. Ko borok khoroksa asugwi tong khe se gwnang chao, tangkha hwnkhe samung tangkhai bo bigra chao. Hwnkhe abo hai da hwnmani kwlai khena abo. Hairok da hwnma kwlai khena. Da, acha, abo do ani mote hwnkhe do ang do abo chaliya no, abo ang ulo sabinai. Hwnkhe tei kaisa, abo maya bono tei kaisa swngchino. Kwthwi se, borok kwthwi se, kwthangno balwi twiyo. Abo tamo? Borok kwthwi se, kwthangno balo. Abo tamo? Abo tam jani kha. Oh, saimaliya. Maman sadi, ma kha khe 10 taka manai, duita swngwi, duita saima khe 20 taka manai, kaisa 10 taka khe tongnai. Maman sadi. Abo tam jani kha bole. Maliya? Maliya. Da ko onyo borokno swnglai nai. Haphino abo YouTube thangnai do, bui nungnai jat da. Hwnkhe tei kisa, tei kisa chwng tak teisa phai sok pailai phio ko hachalo. Hwnkhe tei khoroksa jethi bai borok khoroksa tang khe bigra chao. Asugwi tong khe gwnang chao. Bo samung tang khe bigra se chakha. Asugwi tong khe se gwnang chao. Obo tamo? Abo da? Tam bokba budi bai gwnang khata ta chamsa. Mane abo tam mani ta? Abo tamo? Abo tamo hai ta? Gwnang wngkha asugwi tong khe se bokha gwnang chao. Hwnkhe tang kha khe bigra se chakha. Bokhe. Abo ek number mane proshno. Ako abono ta boni income khlai bo gwnang khaka ta chamsa. Laba rok phang kai khe jes phang khai. Kintu bo tang khe bigra se chao. Bokhe. Borok khoroksa ta tang khe bigra chao. Bo tangya kunu lob lorya kusu bo khaya hwnkhe tong khe se samung tangya hwnkhe se bo gwnang khao. Gwnang. Taoni sanai bono. Omo man sadi. Mai khe, omo mai khe tei kaisa jaga thanai ta. Omo maliya? Maliya do. Da, acha, 10 taka missing rwkha. Hwnkhe tak tei kaisa. Kwthwi borok se kwthang borokno balwi twiyo. Obo tamo? Kwthwi borok se kwthang borokno balwi twiyo. Kwthwi se borok kwthangno balo. Kwthwi borok, a bol da wngkha tamo? Kwthwi borok khoroksa kwthwi se kwthangno balo, abo tamo? Borok khoroksa kwthwi kwthangno balo. Abo tamo? Abo tamo da, abo maya. Maliya? Maliya? Ma mansa de? Maya. Tikhe guri phailaimani tin char jon swnglaimani tabuk su phano a utor maya kho, hwnkhe tabuk je o area ni jotoni se kwrwng ma mane obo hai rokno twi ekdom sinai hinwi khwnamani oro chwng phailaikha, bono chwng kisa phunuklaisini. Hwnkhe bonera chwng phailaimani khe bo mano hai ta nanglak. Bengwi saisidi. Borok khoroksa tang khe bigra chao. Bo aswk samung tang di, aswk bigra chao. Ge tangya khe se bo gwnang chao. Abo tamo? Abo ek number proshno. Abo khe twi tam mani nwng kha. Mane wngkha bo tang kha khe bigra chao, tangya khe se bo gwnang chao. Abo tamo? Abo tangyawi no rang manwi tongo hwnkhe ba hakhe twi tam manya di ba. Bo tangya khe gwnang se chai tong phirul ta. Abo twi tang ya da sa abo to tang mani. Hwnkhe do, abo do, abo chini mote hwnkhe chwng wngjakya kho. Hwnkhe tei kaisa, abo hwnkhe tei kaisa wngkha bo hai. Borok kwthwi se kwthangno balo, abo tamo? Borok kwthwi se kwthangno balo, abo tamo? Tamo wngkha bo? Sadi. Borok kwthang se kwthang, borok kwthwi se. Bo kwse kwthwi, kwthangno balo, bo tamo? Abo ro maliya. Thik ase, abo maliya, duita proshno swngmani, duita maliya, 20 taka miss thanglakha, tai tei kaisa. Bono 10 taka se kwlang da manna lekena jokhon te phaikhe ba. Tabuk kwlai swng lai sinai. Puthi se bualno monogo. Abo tamo? Puthi se bualno monogo. Puthi le bualno monok maya ta. Abo tamo sadi. Puthi le bualno monok maya. Mane ya na? Abo ma man saka de. Khe khoroksa chwng o jaga mal lai phiwa. O yang ni simi chwng rutuk phailaimani oro salai khe yang salai khe norok nugwi tongkha na khoroksa borok. Khe kok khe bahai se mo kok phungmani si do. Khe ekta utor se mankha khe 10 taka chwng rang rwo, mane tongthogwi rwo ta haino. Hwnkhe pasta utor sai mankha khe chwng 50 taka rang rwo. O bai khlai. Swkang nini bung sai rwgwi kisa. Ani bung hwnkhe Sanjoy. Sanjoy Debbarma. Debbarma. Thik ase, hwnkhe nini bagwi puila proshno hwnkhe bahai. Borok khoroksa samung tangkha hwnkhe bigra chao. Bo samung tangrwk bigra charwk, samung tangrwk bigra charwk. Asugwi tongkhe se bo gwnang chao borok ta. Obo tamo hwnmani? Obo. Abo puila nini ek number wngkha proshno. Samung tangkha hwnkhe bigra chao, samung tangya khe gwnang chao. Gwnang chao. Mane tamo sanai bo? Tamo sadi. Maliya khe maliya hinwi sadi, mankha khe man hinwi sadi. O maliya khe sakhe dorkar sidi khe. Maliya na? Abo to chwng utor phat phat riya kho. Hwnkhe o video choli tongmani bagwi hwnkhe chwng tabuk tei kaisa nini 10 taka se kwlang da man nai no. Hwnkhe tei kaisa nini bagwi proshno wngkha hwnkhe abo hai. Dui number proshno. Borok kwthwi se kwthangno baluk. Abo tamo? Borok kwthwi se kwthangno baluk. Kwthangno baluk khirga. Abo tamo wngnai? Omo. Gompa sai maliya ba. Abo maliya? Thik ase, hwnkha hwnkhe nono duita proshno swngmani duita miss thangra kha 20 taka. Tei 10 taka se kwlang da man nai no, kaisa se. Hwnkhe abo hai wngnai tei kaisa hwnkha hwnkhe khoroksa borok nono phai swng phaikha, "Dara, tamo mui songsa?" Ha? "Dara, tamo mui song?" hinwi Tiprasa masa song phaikha, swng phaikha nono. Khe tei khoroksa wansa hwnkha hwnkhe swng phaikha, "Nini ama biyang? Tomar ma koi?" Khoroksa wansa swng phaikha, "Tomar ma koi?" Khe tei khoroksa borok swng phaikha, "Tamo mui songsa dara?" Khe nwng ekta utor bai bono tang khe sanai. Ekta kok bai bono bo torjakha, bono bo torjakha. Sari do. Maliya ba? Be mali. Thik ase. Yang do khoroksa mankha. Manai. Manai hwnkha khe bum, wansa no hwnkha khe manai mane mama kwrwi. Yang Tiprasa no khe manai mui song hwnwi sajakma hwnkha ta. Ang je guri phaikha, guri phaimani to guri phaibaikha, swng phaibaikha, hwnkhe maliya baksa, aboni bagwi ang rang kabuliya, hwnkhe ang tabuk utor sanai, jeta ang swngmarokno, hwnkhe 1 number, 2 number, 3 number, jeta kwbangma swngmarok, oborok ang bebak utor bini tabuk. Puthi se bualno monogoni utor hwnkha hwnkhe, puthi hwnkhe beman genji, tabuk chwng chwrairokno genji chum redi ba okrarok phano beman genji chumani, abo khe puthi. Borok hwnkha hwnkhe bual. Hwnkhe puthi se bualno monogo hai tang khe chwng genji tabuk beman genji chumkha hwnkhe pura chwng bono, chwng bini bisingo habwi tongya de abo hai ta. Genji khe puthi, chwng borok khe bual. Puthi se borok monogo hai ta. Hwnkhe abo khe 1 number utor, wngkha puthi bualni hwnmani. Hwnkhe tei kaisa, kwthwi se kwthangno balo hinwi hwnmani khe abo khe aboni utor hwnkha hwnkhe, juta, juta hwnkhe kwthwi borok, hwnkhe kwthang khe chwng. Mane chwng juta do lori maya le, aboni bagwi chwng bono kwthwi romkha, khe chwng khe bini saka, chwng bini bo bai baljagwi tongo hai ta. Khe kwthwi se kwthangno balo, chwng khe kwthang, bo khe kwthwi. Ani bagwi bo chwngno balwi tongmani, rujui tongmani bagwi abo hai hinwi sakha ta. Kwthwi se kwthangno balwi mano, aboni utor. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe tangrwrwk bigra charwrwk, tangrwrwk bigra charwrwk, tangrwrwk bigra charwrwk, aswk tangya tongdi gwnang chao, gwnang wngwi tongo. Aboni wngkha utor hwnkha hwnkhe, kolom, chwng swimani kolom kwrwi da? Bo do sis kuplung ya diba? Bo tangkha hwnkhe, mane bini samung do bo swinani sile, swikha hwnkhe bini kali komiya diba? Hwnkhe bo swikha hwnkhe bigra se chao, bo ekdom bini deherni kali kogwi thango. Hwnkhe bo tangya tongkhe, swiya tongkhe se bo gwnang ba gwnang tong, mane kuplung ba kuplung tongtha ya bahai. Hwnkhe bo hwnkha hwnkhe tangkha se, swikhe se bigra chao, kwmai thangtha bini deherni kalirok. Hwnkhe tangkhe se bigra chao, bo khe tangkhe se gwnang chao, aboni utor hwnkhe kolom. Hwnkhe obo hai do ang teisa rang bari rinai, jate buini ang swngmani o rang bai kwlainai buini o bo kisa chukthwng, hairok bo ang kisa muchungmani. Hwnkhe bwskango babi tongo fan ten rok kaisa twlangwi kolomma season ba utor saimankha khe fan rok kaisa swk rinani hairok uansugwi tongmani. Kisa rang rok cover wng rwswtwng. Tobo tei kisa rang rok bari rwano. Kaisa proshno swngkhe 100 taka. Bini hajira kwlainai jat, omo hai rok kisa samung chungnai jat. Haini bagwi norok naitongni ta swng.